El té secreto de mi mamá para aliviar la tos. Ponemos a calentar 1,5 tazas de agua, agregamos 1 taza de bugambilias, una raja de canela, un trozo de jengibre, ya sin cascarita, y lo dejamos a fuego bajito durante 10 minutos. Cuando suelta el hervor, añadimos un limón completo solamente durante 30 segundos. Apagamos el fuego y dejamos reposar 10 minutos y así ya está listo. Vamos a pasar por un colador y después vamos a agregar por último la miel para endulzar. Es una cucharada, pero es a su gusto. Si a ustedes les gusta un poco más dulce, está bien, o un poquito menos también. Y ya está listo. Ahora sí, vamos a servir. Puede ser en una taza, en un termo. Yo les recomiendo que lo tomen de inmediato y que se sientan muy bien con este té como yo.